davno živjela je devojčica prelepe duge kose. Živjela je u selu blizu šume sa svojom majkom. Jednom prilikom baka je poklonila prelepi crveni kaputić koji je imao crvenu kapuljaču. Zato se je svi u selu zvali Crvenkapica. Jednoga dana. Jesi li me zvala, mama? Da, Crvenkapice. Tvoja baka je jako bolesna. Želim da odeš do njene kuće i da joj odneseš korpicu sa malo hleba, meda i kolača. Da, mama. I ne zaustavljaj se u šumi i nemoj razgovarati sa nepoznatima. Učini kako ti kažem. Moraš ići ravno do bakine kuće. Direktno. Da, mama. Crvenkapica je krenula po šumu sa korpicom u ruci za svoju baku, koja je živjela u susednom selu. Putem je ugledala mnogo lepog cveća. Kako lepo cvijeće, ubraću malo za moju baku. Odložila je Crvenkapica korpu na tlo i krenula brati cveće. Kad odjednom... Dobro jutro, Crvenkapice. Dobro jutro. Gde si krenula tako rano? Svojoj baki, bolesna je, pa joj nosim ovu korpu sa malo hleba, meda i kolača. Živi li tvoja baka daleko od Crvenkapice? Ma ne, gospodine Vuče, živi blizu, s druge strane šume, u prvoj kući na kraju sela, u onoj kući sa belim vratima. Zbogom, Crvenkapice, nadam se da ćeš brzo ozdraviti. Hej, jel vidiš ovu cestu? Da, vidim je. Samo prati ovu cestu i onda će te dovesti do bakine kuće. Hvala. Vidimo se. He, ha, ha, ha. Crvenkapica nije poslušala majčin savjet, nego je nastavila brati cveće. U međuvremenu je vuk pokucao na vrata bakine kuće. Kuc, kuc. Ko je? Ja sam bako, Crvenkapica, nosam ti korpu sa malo hleba, meda i kolača. Uđi, moj mali anđele, otkad te nisam videla. Čim je vuk ušao, progutao je baku, obukao je njenu spavačicu, uskočio u bakin krevet i čekao Crvenkapicu. Nekoliko minuta kasnije Crvenkapica je stigla do bakine kućice. Pokucala je na vrata. Kuc, kuc. Ko je? Bako, to sam ja, tvoja unuka Crvenkapica. Donijela sam ti korpu sa hlebom, medom i kolačima. Uđi, moj mali anđele. Crvenkapica je ušla u kućicu, odmah je otišla do bakine sobe, u krevetu je čekao vuk, prerušen u bakinu spavačicu. Uđi, moj mali anđele. Odmori se malo. Crvenkapica je sela na stolicu i pogledala prema baki. Bako, tvoj glas zvuči tako čudno, jesi li dobro? Samo sam malo prehlađena. O, kako velike uši imaš. Da te bolje čujem. A kako samo velike oči imaš. Da te bolje vidim. O, bako, a kako velike zube imaš. Da te mogu pojesti. Ha, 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 ha. Vuk je progutao Crvenkapicu, a onda je zaspao. U međuvremenu je lovac vuka prolazio pored bakine kućice. Ugledao je otvorena vrata, pa je ušao unutra, tražeći staricu. Umjesto nje je ugledao vuka. Oh, vuk je pojeo bako, a sad spava.
Dohvatio je lovac Luka Vuka i naterao ga da ispljune jadnu baku i Crvenkapicu, koje su srećom još uvijek bile u jednom komadu. Hvala vam od srca. Ovo nek ti bude pouka, Crvenkapice, da uvijek poslušaš što ti majka kaže.